Horas madihamu amanginang, saya diramoti tuhatta mahita saluhutna di perdalanan ningoluta siganopari. Marhite videon tauji muse amanginang laho pasahaton akka bahan pikiran naboi tapake di pangaradiota tujamita di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2022 di Huriata Jala Turpukta ima sian Lukas 10 pitu ayat 10 sada sahat ro di ayat 10 sia. Lukas 10 pitu ayat 10 sada sahat ro di ayat 10 sia. Dung martangia kami jala tekas usaha kami turpukon adong maaka pemikiran nami na mungkin boi mangurupi hita di pangaradiota di jamita di hari Minggu 10 Oktober 2022. Pajupak kita muse marhite pandohan Yesus guru asiroham dihami. Asiroham dihami pandohan manang panjowonon jot taida di perdalanan ni Yesus sada pangidoan namar haroroan sian rohana bagas makirim jala mangido asini rohani debata marhiti Yesus Kristus. Jala ido na pinatupa ni 10 na huliton di turpuk taon mangido asini rohani debata marhiti Yesus Kristus. Mangido pangurupion asini rohani Tuhan Yesus Kristus marhiti pandohan Yesus guru asiroham dihami. Taringot tu na huliton amanginang manang nakusta di bagasan bahasa Indonesia nungatakas taatusi secara tradisi ni bangsa Israel di pasisi doon sian masyarakat di padau donasida alai di turpuk taon adong na secara khusus muse sada sian na hulitoni imahalak Samaria nunga acit partinaonanna secara psikologi na dipaasing ni halak Yahudi do halak masyarakat Samaria alai muse mardomu huliton muse ibana gabe lam tamba ma parukilon di bagasan dirina alai secara umum akan kusta na huliton dau mai sian masyarakat ida ben naman dau na sida manjo tutuhatta Yesus asima roham dihami. Di dalam balga sogoni rohani halak Yahudi terutama Farisi dohot siboto surat maradopot tuhatta Yesus di dalam godang penolakan tuibana alai dang manundati rohana marasini roha manangihon pangidoan ni akana hulitoni marhite pandohan asalau nasida tumalim patuduhon diri marhite pangoloyon ni nasida malum manasida. Idaut tado museon di epistel marhite pangoloyon ni sinaaman ditona ni si Elisa malum doibana. Di pamalum Yesus namar sahit nunga macay godang di tonga-tonga ni perdalananna. Alai macay istimewa kisah manang hamamalum ni 10 na hulitonon ima marhite dinamulak sahalak muse mandapot ton Yesus halak Samaria na hulitoni mandok mauliate dohot pasangapon debata di suku Yesus donyan di diana sianai dinamulak ibana mandapot ton Tuhan Yesus Kristus jala pasangapon debata naso panagaman ni ibana dapotan asini roha muse ibana sian Yesus Kristus ima haluaon. Jadi di turpuk tahun taida sisia halak mandapot hamalumon alai sisa halak na romandok mauliate pasangapon debata dakolan hamalumon di pardagingon alai dapotan imana hamalumon ni partondion ima haluaon marhite haporsyaon ni ibana molutakas tajaha Lukas 10 pitu ayat 10 sada saha rodi bindu 10 walu ayat walu taida dosada topik nabalga ima manaringoti taringot tu eskatologi haroro ni tu hatta
haroro ni anak ni jolmai padua halihon. Berkaitan doi dohot haluaon. Jadi dang boy tersirak kita haporseaon, haluaon, dohot hanguluan sogot, eskatologi, haroro ni anak ni jolmai padua halihon. Di Evangelium Lukas somal dohita diperhadapkan dohot pilihan. Dia donata pilit. Hamalumon si satok kinido manang hamalumon si saliling nililingna. Molo naing dihodo hamalumon si saliling nililingna ima haluaon takas maho marhaporseaon. Dia masih pilih tota. Alai tadok mamuse ay nunga porseau marhite pandidion na badia. Jalan marhite panindangion haporseaon. Berarti nunga malua au. Sada kepastian do dihita haluau ni duk porsea hita duk tajalo Yesus Kristus. Atong dia nama ulaota. Ulaota ima songon na niula ni Samaria na hulitoni mandok mauliate. Mangargahon asini rohani debata. Mangargahon haluaon na usahat tu hita marhite haporseaon. Jala parbue ni haporseaoni tarida ma parangi na denggan hamauliateon ni roha mangargahon asini rohani debata. Targahon ma asini rohani debata nang dapot hita marhite nang porsea hita asa dinaro anak ni jolmai hot mahita manjalo tupal hangoluani. Ima huidahami akan nabui si pahebaota di tonga-tonga ni jamitata tu hari Minggu sia Oktober 2022.